Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Je vous réponds dans une nouvelle vidéo, c'est un retour de course. Donc aujourd'hui, je vous embarque avec moi chez Super C. Pour ceux qui sont au Canada, vous connaissez certainement le Super C. Je trouve qu'ils ont des prix abordables. En plus, depuis janvier, le prix des aliments coûte extrêmement cher. Tout a augmenté, c'est incroyable. Se nourrir, ça devient un luxe. Donc voilà, on va aller faire nos courses chez Super C. Mais avant ça, je tenais à remercier la compagnie Teddy Blake. Ils m'ont envoyé un magnifique sac, je vais vous montrer ça tout à l'heure. Ce sac, franchement, il est magnifique. Ça, c'est un sac fourre-tout. Je l'ai pris en noir. Donc, je trouvais que ça va avec tout. Franchement, avec n'importe quel vêtement, ça va super bien. On peut mettre beaucoup de trucs à l'intérieur. Je vais vous montrer vraiment en détail. Venez avec moi. Alors voilà pour ce magnifique sac, ça venait dans une boîte, franchement c'était bien emballé, j'ai beaucoup aimé. C'est de la marque Teddy Blake qui fabrique des sacs en Italie, les sacs sont faits en cuir, donc ça c'est super important, ça peut durer dans le temps. J'ai beaucoup aimé l'intérieur qui est fait en suède rouge, ça fait trop élégant. Il y a deux grandes poches à l'intérieur et une petite pochette avec zipper, donc on peut bien cacher des trucs importants. Profitez de mon code rabais qui s'affiche sur l'écran, donc vous avez sur le site plus de 60% des rabais et ensuite avec mon code promo vous pouvez aussi profiter de 30 $ de réduction. Donc si jamais vous cherchez un beau sac de qualité, voilà, allez faire un tour sur leur site. Je vais vous laisser toutes les informations en barre d'infos. Donc là, je vous embarque avec moi. On va aller faire les courses ensemble. Donc c'est parti. Voilà, moi quand j'arrive à l'épicerie, j'aime bien commencer par le fruit et légumes, tout simplement parce que déjà c'est bon pour la santé et vraiment c'est parce que c'est juste proche de la porte. Donc quand j'entre, c'est ça qu'il y a là à l'entrée. Du coup, je commence toujours par là et ensuite je fais chaque rayon. Je prends ce que j'ai besoin de prendre. Donc je fais une petite liste de mes courses. Donc voilà, on va commencer avec les fruits, comme je vous disais, on va prendre quelques légumes. Donc je prends vraiment les petites choses que j'ai besoin pour l'instant. C'est pas la grosse épicerie du mois, ça c'est vraiment pour dépanner des petites choses qui manquent à la maison. Donc voilà. So hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Donc quand je vais à l'épicerie, je sais exactement quoi acheter. En fait, je l'ai dans ma tête, j'ai toute la liste dans ma tête, mais je préfère toujours l'écrire aussi, juste pour m'assurer que je n'oublie absolument rien. Donc là, j'ai sorti ma petite liste, j'ai fait une petite vérification, j'ai coche ce que j'ai déjà pris et je continue à ramasser tout ce dont j'ai besoin. I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. For the second chance I say I'm nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast, baby, I will show you how you can catch my vibe. And right away got so much time, looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning
j'avais fait tous mes rayons, je me suis rendu compte que j'avais pas pris des bananes, donc j'ai dû retourner dans la section des légumes, des fruits. Donc j'ai pris des bananes, là j'ai coché, donc j'avais terminé sur ma liste. Voilà, c'est parti pour la caisse. Voilà, je vous reprends à la maison. J'ai placé toute l'épicerie, donc je vais vous montrer ce que j'ai pris. Voilà, dans l'ensemble, j'ai pris du pain blanc, j'ai pris des pépites de chocolat pour les gâteaux, j'ai pris de la confiture à la framboise, j'ai également pris de la crème à fouetter, j'ai pris du chocolat non sucré, ça c'est pour faire, qu'est-ce que j'allais faire encore? Oui, des brownies. Et j'ai aussi pris du yaourt pour les enfants, j'ai pris des saucisses tout bœuf, j'ai pris du bacon. Ensuite, j'ai pris de tortillas, donc ça c'est pour faire, je fais souvent des wraps à la maison. J'ai pris aussi des œufs, c'est un pack de 30, j'ai pris du fromage à tartiner, j'ai pris non, de la margarine Becel, j'ai pris du beurre non salé, non celui-là c'est le beurre salé, ça c'est pour la cuisson. J'ai également pris du yaourt grec à la vanille, un petit jus ananas et mangue, notre préféré. J'ai pris du fromage râpé Tex-Mex, je compte faire la lasagne cette semaine. J'ai pris du sucre, de la farine pour la pâtisserie. J'ai pris mes céréales, du granola. J'ai pris les céréales pour les enfants, donc du Cheerios et ensuite du Nesquik. J'ai pris des petites collations pour les enfants, donc ça c'est des mini Oreo. C'est en sac individuel, c'est pour la boîte à lunch. J'ai pris des petites collations aux fruits, j'ai pris 2 packs de biscuits pâte d'ours. J'ai pris des petites, comment on appelle ça, des petites capsules pour la lessive. J'ai également pris des pommes de terre, des brocolis, voilà. Ensuite, j'ai pris des raisins verts, j'ai pris des raisins rouges, des carottes. Donc voilà pour ça. J'ai pris 2 packs de carottes et puis un autre pack de raisins. J'ai pris des champignons, ça j'aime beaucoup les champignons aussi. Ben, c'est ça, on aime tous les champignons en fait chez nous. J'ai également pris des bleuets. Ensuite, j'ai pris des oignons verts, j'ai pris 4 parce que moi je cuis tout avec des oignons verts, je ne peux pas m'en passer. J'ai également pris des fraises, j'ai pris des bananes, j'ai pris des oignons, la viande hachée, j'ai pris du poulet, c'est des cuisses de poulet, je crois, si je ne me trompe pas. Voilà, voilà j'avais déjà rangé, que ce soit le frigo ou le garde-manger. Je me suis dit, ben, je ne filme pas cette partie-là vu que j'ai déjà fait plusieurs vidéos d'organisation de frigo, de garde-manger. Donc, je vais vous mettre ça en barre d'infos si vous êtes intéressés. Je tiens à remercier la compagnie Hot qui m'a envoyé ces gruyos-là. C'est des gruyos, franchement, qui sont super bons. On le mélange avec le lait, on laisse réfrigérer 4 heures et on peut rajouter le petit fruit dessus. Super bon. Merci de me les avoir envoyés. On adore. Et je vais vous montrer ça dans une prochaine vidéo si possible. Donc voilà, ça c'est pour le frigo. Donc à ce niveau-là, il y a des fruits, il y a les légumes, il y a les bacs à fruits. Et ensuite, j'ai mis l'autre côté des fruits. Donc il y a des clémentines, il y a des pommes. Ensuite, il y a la section où je mets les sacs de lait. Il y a du fromage et tout. Donc ça c'est dans les bacs là. Ici, on est rendu au niveau du congélateur. Donc c'est des petites collations pour les enfants. Ben, des fois pour le midi, il y a le pâté jamaïcain qu'ils aiment beaucoup. Ensuite, dans mon congélateur, je ne mets pas grand chose parce que j'ai un congélateur dans mon sous-sol. Donc ici, je mets vraiment tout ce qui est pratique. Donc les fruits surgelés pour les smoothies, je laisse droit la viande, le poulet pour les 2 prochaines journées. Donc voilà, c'est comme ça que je m'organise. Alors voilà, il y a un petit peu de vaisselle qui s'est accumulée dans l'évier de cuisine. J'ai pas encore vidé le lave-vaisselle. Alors ce que je vais commencer par faire, c'est libérer le lave-vaisselle, mettre toutes les assiettes dans le placard. Et ensuite, je vais nettoyer la vaisselle qui se trouve là. Je vais mettre dans le lave-vaisselle. Comme ça, ben, au courant de la journée, dès qu'on salit une assiette, on le met directement dans le lave-vaisselle. Comme ça va éviter l'accumulation. Donc, on va le faire ensemble. C'est parti!
franchement, il faut que je prenne l'habitude de travailler avec les gants. Ça, franchement, des fois, j'arrive pas à faire la vaisselle avec les gants. Mais je devrais pourtant parce que mes mains deviennent de plus en plus sèches. En plus, avec les désinfectants, à chaque fois on désinfecte les mains. Moi, là, mes mains sont super sèches. Je mets la crème, mais quand même, il faut laver tout le temps les mains. Il faut se désinfecter. Donc, en plus de faire la vaisselle, donc là, il faut que je mette les gants pour protéger aussi mes mains. Voilà, là j'ai terminé de faire la petite vaisselle qui s'est trouvée là. Je vais nettoyer maintenant le plan de travail, toutes les surfaces là. Je vais utiliser toujours mon produit Miss Meyers à la pivoine que j'adore. Et je vais utiliser ma microfibre et je vais nettoyer le tout. Vraiment désolée parce que quand je faisais le montage de la vidéo, je me suis rendu compte que ma bouche en fait ça bouge là, surtout quand je mets en rapide là les images. C'est parce que j'avais une gomme dans la bouche, donc j'ai mâché une gomme et puis voilà. Donc je me suis même pas rendu compte que j'ai mâché la gomme. Donc vraiment désolée parce que ça fait un peu bizarre là, mais voilà, c'est juste que j'étais en train de mâcher une petite gomme. Et dites-moi en France d'ailleurs comment vous appelez la gomme parce que nous on dit gomme. Les bruits que vous venez d'entendre, c'est les enfants, donc ils sont à la maison pour une semaine, il y a les vacances scolaires, alors c'est la fête à la maison. Impossible de faire la voix off, donc je me cache dans un coin pour faire la voix off, mais franchement, ils sont tout le temps en train de jouer, puis ça crie. Je fais de mon mieux, donc si jamais vous entendez des petits bruits, sachez que c'est les enfants qui sont pas loin. Donc je disais, dites-moi en commentaire comment vous, en France, vous appelez la gomme, parce que ça arrive souvent que j'emploie des mots dans mes vidéos, puis des fois il y a des abonnés qui ne comprennent pas, qui me demandent la signification. Donc nous on dit gomme, donc c'est la gomme à mâcher. Dites-moi en commentaire comment vous appelez ça en France. Là les enfants avaient un petit creux, donc je vais leur faire un petit panini au fromage. Je prends le pain, je mets de la margarine et du fromage. On va aller griller le tout. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby, I can sit beside you. Donc voilà pour les panini au fromage, les enfants aiment beaucoup, donc ils ont accompagné ça avec des petits fruits, donc je vais juste débrancher l'appareil et ensuite j'avais nettoyé, donc j'avais pas filmé cette partie-là, donc voilà. Du coup, cette vidéo est terminée. J'espère qu'elle vous a plu. N'oubliez pas de me laisser vos pouces bleus, vos commentaires. Ça me fera énormément plaisir. Je vous fais des gros bisous. Bye!